Ma bujakha, ma tokjakha. Alom nogo ma hokha. Oro tabuk kunui tongo to, legend, living legend. Chini Borom Gwnang Rabindra Debbarma, tei Chairman Jagadish Debbarma. Jal bising tokjakha borok, ulta khachijagwi bujakha. Thungnai, borok saimano. TSF borok, TSF ni tam tongmani borok, suari tongmani, TSF ni choba khlailaikha borok. Oborokno chwng, oborokno chwng muitu manaroknai. Borokni sacrifice. Tei choba chini tabuk paiya kho. Script no twiwi Kokborok rwngmung wngwi tongo. Muitu bo, 1970 rogo. Ang salsa school rok bisingo karijakha. Tani bagwi ang Kokborok sao hwnwi school rok bisingo. Kok saimaya chwng office rogo rinai risa kanwi chwng thangmaya. Office school room rogo kok saimaya. Oni simi bwchaoi chwng choba khlaiwi jail bising hablaiwi tu thwikha. Bwswk thwiya da ni jokhon o ADC ni bagwi chwng andolon khlai phuru bwswk borok thwikha choba khlai phuru. Ni joto sacrifice no chwng chini oro sokpai. Kintu chini choba tabuk tabuk thakya kho. Chini script, chini kok, chini script, tamo swinai, obo chini saka se. Hinphano obo chwngno rijakya. Tamo bidesi bhasha aswk Roman script bai bidesi bhasha wngmaya obo. Roman script ma tabuk English alphabet. English alphabet bai chini Indian Constitution swijak kha. Akhai da nwng o medical college, Tripura Medical College ang phwrwngbai ba, o Ingraji bai no. Engineering college ang bai phwrwngjak, o nini Ingraji bai no. Joto college o English department phwrwngde ba, nini state government bai central government bo swithai bai, bo kok bai, borok harok narwk ba, o Roman Ingraji swibai, Ingraji tamni swijak, Roman bai swijak. Hingke Roman script bai khlai nini tamo wngba abo, foreign wngba, hingke borok jeba je kok samani. Respect chini oroni haphang okra, CM Doctor Manik Saha samani o belai chaya bo, unconstitutional kok, unconstitutional. O bai se nini Doctor B R Ambedkar je chini Indian Constitution thangkha bo tamo swikha English alphabet, matang Roman script, o bai se bo nini Ingraji bai Indian Constitution swi thangkha. Tini Supreme Court o nini Hindi bai buya, English bai se nwng o jaga kok masa o jaga o argument ma khlaio. Emon High Court o boya. Hingke nwng bai khlai obo bidesi language bo borok da, mane borok tini chini je bangkha hinoi. Chini bwkha kuar, chwng bwkha akabona kwrwng. Borokno naroi rokno chwng hamyana kwrwng. Hinwi chwng borokno kwlaga twi chwng se taphai phatani borok wngthang sika, borok khe nokphang wngkha. Tei o nokphang se tabuk je samani dan dan bo kubui kubui no dan bai san tongkha. Roman script manya sa chini choba thaklak, chwng choba khai thangnai. Tare kai i Roman script mankhai tabuk je nini technology ni bisingtwi khlaioi, je AI ni bisingtwi khlaioi, oino nini kwbangma application ni bisingtwi khlai, apps ni bisingtwi khlaioi je develop wngkha, oboni bagwi chwng kisa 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 nangya. Surungoi o script baino, karon nini joto AI ni de, joto ni o script baino. O bai chwng Kokborok no je borok tlang man, nokha se bini ari mano. Hingke teisa kok ang sana chungo, tini ni salo, kaisa kok bidi na bo chungkha, Kokborok ni kwthar mungno chwng mwthangwi narwknai. Chini Kokborok joto tongbai, joto rangchak richak tongbaio, chwng solokna nangya. Hin phano chwng chini mani kokno chwng salaio. Kokborok bai ma phunai, tamo kok khnanai, puisa bini borokno mwthang tongnai bo, bini kwthar mungno mwthang tongnai bo, chini kaisa khai khaini bisingo khopjago. Oro jora tongnai rok, norok jotono uansukna, norok salsa buda, Ingreji thepaiyaoi, kok wanjwi thepaiyaoi, Hindi thepaiyaoi, Kokborokno srai srai khe saui da mankha, sa saka, norok tini salsa kisa muitu khlai naidi. Chwng tini oro phaioi kok sakai, moncho bwchaoi, hayao bwchaoi, oro 40 to 60% kok wanjwi chwng thepao. Kintu obo khe salsa nini Kokborok ni tamni ni ka kok wanjwi koi diba. Lum baste gum, tamo kobol ujak. He? Hingkai kok buini kokthai rok, Kokborok bo habmang habmang tongkhai tabuk khlai abono chwng mwthakya hingkai Kokborok kwmai thangnai. Nokni khaksa tabuk, chini bukhuk se Kokborokni langma, chini swikong se Kokborokni langma, chini kok sabni bisingo chwng Kokborokni kwtharmung chwng romwi manarwknai. Chini swithani bisingo swimani, swimungni bisingo Kokborokni kwtharmungno chwng romwi manarwknai, buini kokno sapulya chwng ma thangnai. Gothok, chalok, mangso, paimai toto, din salsa, joto kok kokthai chwng tongmai o jaga o, tamo bini tong, joto tongmai. Hingke tani ang buini kokno solok, solok nawi obono thepawi, obono buju mutu khai kokoi mokoi khlai khe ang kok kokhe ang bono, ang bono ani kok sathani bono ang thepana ba. Hingke obono tinini Kokborok salo, obono chini swmai wngthung, Kokborokni kwtharmungno chwng mwthangwi narwkna. Soi soi Kokborok chwng salainai, buini kokno chwng thepaya. Nangkok khe chwng Kokborok swnamlainai, chwng obotwi swnamlainai, haste, hayung, hapang, age puila borok, Kokborok hukum mission, chwng tam khlai research khlaiwi, tam khlaiwi, chwng kaisa chwng kailainai chwng. Karon chini kokni bisingno o mangno sajak tongbaio, belai swnam kok, hai kwtal chwng swnamnani. Buini tei kok, English phano Hindi, nini kok wanjwi phano Hindi, Hindi, mungsa kokthai chwng solok nangnaiya, nangya. Hingke tei kok, kok ang rok liya. Paiphlai jotono paiphlai hamya, teisa paiman swkang ang TTAADC no belai belai hambai yapharo. Borok class 1 no simi class 5 jora twi Roman script bai Kokborok no phunukna bagwi borok kaisa bold kaisa borok decision borok nakha, joto se yaphak rwdi aboni bagwi. Hingke kha khlaio, ei je ba boi sokjak kha, Roman script boi sok. Obotwi tam tong, tala twi twi kwcharnai. Chwng tai gose maya. Kokborok nini pocket ni tamo ya, manwi ya, nini sak baithangni sompoti ya, obo chini bwkhani, chini pholani, chini langmani manwi se obo. Hingke haino hai jotono ang tei muitu khlaio. Tini salo joto swmai kadi, Kokborokno chwng srai srai sanai, Kokborokno chwng rubu khlaiya, buini kokthai chwng thepaya, Kokborokno chwng chubinai, mwthangnai, tei Kokborok wng kaisa chethuang thuang hai, jesuk no bono tandi, jesuk ruwa bai tandi, ga bai tandi, bo jobo choya. Kebo kebel ya. Teibo tornai, teibo chuknai, teibo hamchanai, nokha bai thangnai, nokha se bini ari wng kasanai. Kokborok chini langmao, chini phalao, chini hamao, chini swmaio, o kokno chwng mwthangwi narwknai, i kokno chwng swkang tisai rinai, aito ma khlai chwngwi tonnai, hayung saka joto chwng pirwi rinai. Hambai jotono, jotono khulumkha.